Шупашкарта республикӑн тӗп вулавӑшӗнче Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Енре тата 7 ютра тымар янӑ йӑхташсен ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫченӗсем Мӑн Канаш ларӑвне Республика кунне уявланӑ чухне ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулупа пӗрлех хӑнасем уявра та савӑнма пултараҫҫӗ. Ӑсчахсем, республикӑри тата унӑн тулашӗнчи чӑвашсен пӗрлӗхӗсен ертӳҫисем, обществӑпа политика хастарӗсем 23 регионтан килнӗ. Унсӑр пуҫне кӳршӗллӗ икӗ ҫӗршывран та, Эстонипе Беларуҫран, чӑваш халӑхӗн шӑпишӗн пӑшӑрханакансем курӑнчӗҫ уявра. Чӑваш Ен урӑхланать. Эп пӗрремӗш хут килнӗ чухне 1996 ҫулччӗ пулас. Кунта урамра чӑвашла калаҫакансем те ҫукчӗ. Халӗ чиперех калаҫма тытӑнчӗҫ. Автобуссенче те калаҫма пулать. Ыйту ыйтсан та сана кукӑр пӑхмаҫҫӗ, чалӑш пӑхмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх Угаслов Николай Федорович ӗҫлеме тытӑнсассӑн тата та нумай улшӑнусем, нумай ӗҫсем тума ЧНК пуҫларӗ. Нумай ҫумӗнчи канашсем пур, хӗрарӑмсен канашӗ унта, ҫамрӑксен тата ыттисем те пурте ӑнӑҫлӑ та тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ушкӑн Чӑваш наци конгресне йӗркелекенсенчен пӗри пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Чӑваш наци конгресӗпеле, Чӑваш правительствипеле тачӑ ҫыхӑнса нумай мероприятисем пӗрле ирттеретпӗр, йӗркелетпӗр. Кунта чӗннӗшӗн тав сӑмахӗ каласшӑн. ЧНКан республика тулашӗнчи 37 регионта тата 6 ют ҫӗршывра чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗсем йӗркеленнӗ. Мӑн Канашра 105 пайташ. Вӗсем те, тухса калаҫакан ытти хӑнасем те пӗр шухӑша палӑртрӗҫ: туслӑхпа пӗрлӗхре – вӑй. Ҫав тери вӑйлӑ ӗҫ, кирлӗ ӗҫ. Мӗншӗн тесен мӗнпур регионтан пухӑнса, пӗр-пӗринпе калаҫса, хыпарласа пурӑнни вӑл ҫав тери лайӑх ӗҫ. Ҫав ӗҫсене яланах тумалла, пӗрлешмелле. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ маттур, ӗҫчен, вот, хисеплӗ халӑх. Ҫавӑнпа та пире пӗлччӗр, а пӗлтермелле тӗк эпир ӗҫлемелле. Пӗрле вӑйлӑ ӗҫсем тумалла. Чӑваш Енрен аякра пурӑнакан ентешсене чӑвашлӑха аталантарас енӗпе лайӑх ӗҫленӗшӗн республика Пуҫлӑхӗ те тав турӗ. Вӑл чӑвашлӑх туйӑмне хӑват парса ӗмӗр туслӑ пурӑнмаллине палӑртрӗ. Тав сӑмахӗ каласшӑн культурӑпа наци автономисен ертӳҫисене тӗрлӗ тӗслӗ регионтан кашни ҫул килетӗр. Пирӗн уявсене пуянлататӑр, хӑватлататӑр. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей халӑхӗ яланах туслӑ пурӑннӑ, пӗр-пӗринпе шӑлкӑ калаҫса, тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусене сӳтсе явса вӗсене яланах ҫӗнтерме тӑрӑшнӑ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн тунӑ ӗҫсемпе паллашса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Наци конгресӗ республика тулашӗнче йӗркеленнӗ пӗрлешӳсене тӗрлӗ енпе пулӑшать. Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле пулнипе эпир 15 акатуй ирттерме пултартӑмӑр кӑҫал кӑна. Иван Яковлевич Яковлев 170 ҫул тултарни питӗ анлӑн, питӗ пысӑк шайра ирттерме пултартӑмӑр. Пирӗн пата 15 регионтан килчӗҫ тӗрлӗ ертӳҫӗсем, тӗрлӗ ӑсчахсем, профессорсем. Ачасем – пирӗн пуянлӑх. Ҫавна май вӗсенче ырӑ вӑрлӑх акасси пирки те нумай калаҫрӗҫ ларура. Лайӑх тӗслӗхсен шутӗнче – Хӗрлӗ Чутайсем. Тин ҫеҫ эпир пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун урам вӑййисен фольклор фестивалӗ ирттертӗмӗр. Унта пирӗн ача пахчинче ҫӳрекенсем, ачасем пулчӗҫ. Питӗ илемлӗ иртрӗ. Ачасен куҫӗсем ялкӑшса ҫунни. Вӗсем чӑнах та пирӗн йӑла-йӗркене упрассипе, чӗлхемӗре сыхласа хӑварассипе витӗмлӗ ӗҫлеме пултарасса шантарчӗ. Ачасемпе тата ҫамрӑксемпе пӗрле ӗҫлессине, вӗсен тӑван халӑх йӑли-йӗркине хисеплессине, тӑван ҫӗре упрама вӗрентессине вӑйлатас тесех Наци конгресӗпе Чӑваш патшалӑх университечӗ тата Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ килӗшӳ турӗҫ. Тӗрлӗ проектпа конкурса хутшӑнса грантсем ҫӗнсе илес енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлемелле. Конгресӑн ыркӑмӑллӑх фончӗн ӗҫне вӑйлатмалла. Хурланакан амӑшӗ палӑка туса пӗтерсе Крымри Балаклава хулинче пӗтӗм халӑхпа чаплӑ лару-тӑрура уҫмалла. Тӗллевӗ чӑн та нумай. Ҫаксем хут ҫинче ҫеҫ ан пулччӑр тесе кар тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ те пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.